Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, Etek Coneng. Kali ini saya akan menampilkan persiapan acara Maulid Nabi, yaitu bikin jamba. Oke, sanak ikuti saya terus ya di YouTube vlog Etek Coneng. Iya. Lamang. Sanak ya, asam tunjuk. Nah, ini daun pisang untuk penuh lagi. Nah. Ya. Beginilah ya. Jamba. Nah, ko namonyo ko sanak ha, manggiliang lada. Terus lihat. Ba, Tek. Ah, nan ketek masak ko, Tek. Ah, ko kini ko, ko, kuali. Ko ka digunoan untuak manggulai lauak ko, ha. Lauak e ado sinan tu, Tek. Lauak e siko. Acak yo. Ikan. Ah. Sedap yo, lamak ko sanak. Lamak urang awak nan mamasak. Apo, Bi? Sado. Ako namo ko, Tek? Iko nasi bungkuih. Untuak muluik beko siang mah. Kok nak di kampuang tu nak padiak dah, Tek. Iyolah, bagitu caro. Nah, mako anak-anak kini kadang nak jalai dah, dah, karajo induak e. Awak nah kadang nak pandai je doh. Asli galak, tagoda-goda galak awak juo. Atau cokek awak dia manangah dah. Bahaya macam kecokek lo, mana? Ayam tu si lopoh, macam kecokek lo, man. Cuma wujud, eh. Alah, buku nasi ko tak? Buku nasi. Oh. Aduh. Ya, lah, go. Kau belajar dari ketek, harusnya kau. Ah. Kau sekolah aja dari dulu. Ah, iya. Mah, pandai kau. Ah, ketek tu nyo nandeh di tungku. Wah. Ayo. Lah, si Galo, ah. Ah, ah. Kau mambungkuih nasi samo urang Payakumbuah. Solok Payakumbuah. Ah, Solok. Badan tu datuh, Solok. Satu datuh, datuh, ah, pipih sado tu. Ah, tu, ah. Tu mah namonyo Moriana tu. Urang Jakarta tu. Dalam sesi manyusun nasi. Sesi menutup. Ah. Tek Coneng. Di dalam tu, ah, di dalam tu main, ah. Di dalam tu. Ya, main jaga bunga, baik. Ya, jamba. Arsi, Arsi. Apa? Oh, indak. Tu nampak. Lebih. Kamana, Dek? Si. Mana, Si? Eh, kakak, eh, lari kakak. Ah, kan, sana dia, Bang. Situ, situ, kakak dah. Di bali aja situ. Labu tu, gitu. Awi gitu. Lagi tu, aku lari ka Batavia. TV tadi nak ada belanja. Cepat, cepat, nak belanja dia. Ayolah. Nah. Oh. Ini tikar ibu. Udah bali es tabu je, Kak. Belah. Lah tu, wik, dia kat pipi, ya. Tu aja lagi. Kantoni lagi, Bos. Kantoni dia. Kantoni, 100. Sidi susah, Mas Wando, 50. Rami Maulid Nabi sih, eh. Pengeluaran itu tamasuak ka manuruik surau nan ka maulid, artinyo diutak. Barasiahnyo pancalian kito sabanyak 19.080.000 rupiah. Jadi, total kotoran 33.876.000, kalua 14.796.000, barasiah 19.080.000. Sekian, terima kasih. Jauah pangana awak deh. Jauah, iyo, pangana, yo. Kalau panyambah awak tinggi lah, yo, di bawah. Mak Titin, Mak Titin. Pokoknyo bisa, Mak. Lala-lala. Mas, mas, mas. Mas, deh.